Wel, chola sib múntar éilís, y levan scéal thugas an ialach ag siúl, níos lóchis sa tachtain. Tá muid go le breanú rís inyo, ach tá muid go le díru seach stratéisi a hens focal. Wel, le muid chríd dús, thugas an ialach ag siúlum a réid. Is dansi le ma chúl in arde sa spéir. Hjólumar ling an ihe go léir, nuair a thugas an ialach ag siúl. Chonig ma gráineog is olcavan. Chonig ma brok is ri le fán. Sionoch ag tethe weng amán, nuair a thugas an ialach ag siúl. Inis thug sib faoi dara gur aon a bhí cinál cos le ceanna le in sin. Bhí cúpla fum a bhí cos le na chéile. Bhí gé farmach le hain na fum lí sin inis, ach tá muid in seo dús. Thugas. Deirm leis a thugma, ach siad a chéann sin ná thugma ná riire, tá sé san amsir cháte thugas an ialach ag siúl, an focail an ialach. Tá gealach ólas sang nach bhfuil? Ach má chuir an muid an rih an focail gealach, sévítere an ialach. Ag siúlum a réir. Bhí gig farmach agus a géisteach an seo ag deire. Is dan sí le mo chúl, dan, bríhir eile in san amsir, cháte go díra ché, dan sí le mo chúl, stada, réim, in arde, sa spéir. Hjólumar ling an ihe go léir. Nuair a thugas an ialach ag siúl. Hjólumar sin bríhir eile in san amsir cháte, mar sin thug siad lob an ihe go léir, nuair a thugas an ialach ag siúl. Inis tá cúpla focail an seo agus tá rímán, a réid, spéir, agus cad an ceann dearnach? Deir mar ise. Hjólumar ling an ihe go léir, nuair a thugas an ialach ag siúl. Críochnann si sin fad le ifada I-R, a réid, spéir agus go léir. Inis, bígí breanú sáil an seo arís agus a géisteach leis an rím, mar tá rím difriúil hall an seo. Chonig sin bríhir in san amsir, cháte go díra ché, chonig ma gráineog is olcavan. Anna bhí, dasa, gráineog is olcavan. Chonig ma brok is ag ri le fán. Cad a chéann sin ag ri le fán? Beidir amach se I rithe nús an sin. Beidir amach se a groch, agus amach se riocht an nús. Sionoch ag tethe. Weng amán ag tethe. Mas ná a bhreise suas? Cíann sin damach tú gimocht. Nu damach tú balú láat. Ag tethe weng amán. Cad a chéann sin beidir tíomh mhuair nó a bhéir. Sna amán. Nuair a thugas an ialach ag siúl. Inis, ra éicheanol rím eile in sin. Bhí olcavan, le fán, agus an mán. Tá afada a chola cheann beag sin. Olcavan, fán, agus mán. Inis, má éistin sib go cuairmach, tá ceanol rithim ag nach bhfuil. Bhí muid a chuineal buile an lehanana, beidir mo buid an rud céalaí in iríis. Thugas an ialach ag siúlum a réir. Is dan sí le mo chúl in arde sa spéir. Hjólumar ling an ihe go léir, nuair a thugas an ialach ag siúl. Tá cos le cinál dáú óra nach bhfuil. Leanna muid rá, chonig ma gráineog is olcavan, chonig ma brok is ag ri le fán. Sionoch ag tethe weng amán, nuair a thugas an ialach ag siúl. Nus tá súlam gur hang sé sin líb ach a ráiling inis go dtí chéad cheacht eile.